Үтүө күнүнэн буолуохтун күндү Харабыт нэһилиэгин олохтоохторо эһиги көрөҕүт нэһилиэк ыллыга биэриини. Нэһилиэк сонуннарын, ааспыт нэдиэлэтээҕи уонна бу нэдиэлэтээҕи тэрээһиннэри кэпсиир биһиги нэһилиэкпит ытыктыыр Хара нэһилиэгин тыа түөлбэтин баһылыга Дария Ивановна Назарова. Үтүө күнүн ытыктабыллаах нэһилиэгим олохтоохторо! Ааспыт нэдиэлэҕэ ыытыллыбыт тэрээһиннэргэ кылгастык тохтоон аһар буоллахха, нэдиэлэбит бу биһиги нэһилиэкпит баһылыгар солбуйааччытыгар талыытын күрэхтэһиитэ буолан ааста. Манна түөрт кандидат күөн күрэстилэр. Ол күрэх быһыытынан, хамыыһыйа быһаарыытынан Яков Дмитриев биһиги нэһилиэкпит баһылыгын холбуйааччытынан буолла. Ону таһынан ааспыт нэдиэлэҕэ биһиэхэ оттон суоттан кэлбит оҕолорбут этэҥҥэ сынньаннылар. Ол гынан Захаров Иван бэйэтэ төттөрү айаннаата. Биһиэхэ оттон бу нэдиэлэҕэ Семен Марковпыт эмиэ төттөрү айанныахтаах. Ону таһынан бу оскуола оттон оскуоланы бүтэрбит оҕолорбутугар службаҕа армияҕа барааччылартан Охлопков Василийбыт хамыһыйаны ааһан эмиэ бу нэдиэлэҕэ бэйэтин иэһин иэһин толоро сулууспаҕа аттанна. Сөп, ону таһынан ааспыт нэдиэлэҕэ инбэлииттэрбит доруобуйаларын хааччахтаах дьоммутугар декада түмүктэнэн сынньалаҥ биэчэрэ ыытылынна. Маннаттан чугас нэһилиэктэр кэлэн кыттыыны ыллылар. Уоннаттан биир тугунан олоҥхо улахан тэрээһинэ тэрээһинин биһи улууспут бүтүн республикаҕа ыытта. Манна Евдокия Николаевна Иванова салайааччылаах араас регионнартан, ону таһынан омук да сирдэриттэн кэлэннэр кыттыыны ыллылар уонна олус диэн биһирээтилэр. Уонна ыччат форума антифашистар ыччат Ыччаттар антифашистар диэн форум ыытылынна Дьокуускай куоракка. Манна биһиги ыччаппыт специалиһа Жанна Тимофеева баран кыттыыны ылла. Уонна биир саамай улахан туохпутунан буолар геройдар күннэрэ диэн бэлиэтэнэр буолла. Бу манна геройдар күннэригэр биһиги улууспут Сахаттан бастакы герой Федор Кузьмич Попов пааматынньыгар биһиги Ил Дархаммыт кэлэн сүгүрүйдэ. Так, ону таһынан нэһилиэкпитигэр бу профилактическая операция жилище диэн буола турар. Бу нэдиэлэҕэ эмиэ салҕанар. Го уонна чыыс система оповещениетын систематын бэрэбиэркэтэ буолла. Үс күнү быһа биһиги нэһилиэкпитигэр кадровай специалистар уонна бухгалтердар улахан оройуоннааҕы семинардара, үөрэхтэрэ буолан ааста. Так, уоннаттан бу туох уларыйыта диэн, атына диэн урукку өттүгэр холобур бухгалтердар эрэ бу бэйэлэрин программаларыгар киирэрэй буоллахтарына, билигин бу манна кадровиктарбыт эмиэ бу программанан ол гынан баран олох атын паролунан киирэннэр үлэлиир буолаллар. Ол эбэтэр кимнээх үлэҕэ киирэллэрин, кимнээх үлэттэн тахсыбыттарын, кинилэр хас күн больничнайга олорбуттарын, хайаабатын төһө күн үлэлээбиттэрин итини барытын кадровиктар бу программаҕа киллэриэхтэрэ. Так, кэлэр нэдиэлэҕэ оттон эппитим курдук профилактическая операциябыт салҕанар. Так, уоннаттан сүрдээх улахан заречнай культура үлэһиттэрин конференцията буолуохтаах. Манна биһи оттон кыттыахтаахпыт. Уонна семинар буолуохтаах эмиэ коррупция утары, ол онно эмиэ кыттыахтаахпыт. Биир улахан тэрээһиммитинэн буолар бу итоги года диэн Улахан киинэҕэ биһиги саҥа кварталбытын устуохтаахтар, саҥа кварталга олорор Үрдүҥэхтээхпит кварталыгар олорор биир ыалбытын устуохтаахтар. Бу барыта биһиги кварталбыт 5 сыллаах үлэтин түмүгэ буолар. Сөп. Уоннаттан туох Елка добра диэн сылын аайы ыытабыт. Ол Елка добра диэн үтүө санаа елката биһиги нэһилиэкпитигэр вторник ый нэдиэлэттэн нэдиэлэ вторник күнүттэн саҕаланыаҕа. Онно дьэ бука барыгытын кэлэн кыттыҥ диибит. Былырыын биһиги хэттэ онтон тахха оҕо эбит буоллаҕына, ол иннинээҕи сылга аҕыс тахха оҕо биһиги бэлэх бэлэхтээйэ буоллахпытына, быйыл биһиэхэ эмиэ ол таһымҥа хаалар чинчилээх. Онон чэ бары тэрилтэ салайааччыларын, үтүө санаалаах дьоммутун бу аахсыйаҕа кыттаҥҥыт оҕолорбутугар Саҥа дьыллаах бэлэҕи бэлэхтиэҕиҥ, кинилэри үөрдүөҕүҥ диэн санааларын көтөйүөҕүҥ диэн барыгытын ыҥырабыт. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Иннокентий Кириллович Игнатьев аатынан Харатааҕы спортивнай орто оскуолатын сонуннарыгар киирэр эбит буоллаххына, ааспыт нэдиэлэҕэ ахсынньы ый 9 күнүгэр Нам улууһугар сахалыы атах оонньууларыгар Саха Республикатын Федерациятын Кубогын күрэхтэһиитэ ыытылынна. Бу күрэхтэһиигэ уопсайа аҕыс хамаанда кыттыыны ылла. Уопсай түмүгүнэн Хаҥалас улууһа үһүс, олохтоох Нам улууһа иккис уонна муҥутуур кыайыылааҕынан таҕыста Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Ол иһигэр биһиги оскуолабыт иитиллээччитэ Эльвира Устинова иккис миэстэни ылары ситистэ. Ону тэҥэ Дьокуускай куоракка 12-ис төгүлүн ыытыллар аһаҕас Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка боксаҕа чемпионат ыытылынна. Күрэхтэһии Саха Республикатын физкультурнай хамсааһын тэриллибитэ 100 сылыгар ананна. Биһиги оскуолаттан икки боксербут кыттыыны ыллылар. Ол түмүгүнэн 63 киилэ ыйааһыннаахтарга Никита Старостин муҥутуур кыайыылааҕынан таҕыста. 67 киилэҕэ Айтал Санников серебряный мэтээли ылан иккис миэстэни ылары ситистэ. Оҕолорбут ситиһиилэринэн истиҥник өссө төгүл эҕэрдэлиибит, оннуттан кинилэргэ инникитин даҕаны кыайыылар кэлэ турдуннар диэн баҕа санаабытын этэбит. Бу нэдиэлэтээҕи сонуннарга киирэр эбит буоллаххына, ахсынньы ый 27 күнүгэр биһиги нэһилиэкпит оскуолата төрүттэммитэ 60 сылын бэлиэтиир өрөгөйдөөх үбүлүөйдээх тэрээһин ыытыллар. Ол чэрчитинэн бу оскуолаҕа юбилей тэрээһиннэринэн үлэлэр бара тураллар. Кэрэчээн оҕо уһуйаанын сонуннарыгар киирэр эбит буоллаххына, ааспыт нэдиэлэҕэ ахсынньы 4 күнүгэр бэлэмнэнии уонна улахан бөлөх иитиллээччилэригэр анаан сэриигэ баран сураҕа суох сүппүт саллааттарга анаммыт кэпсэтии ааста. Бу манна биһиги оҕолорбут саллааттар тустарынан биллилэр уонна интэриэһиргии иһиттилэр. Ахсынньы ый аҕыс күнүгэр Саха сириттэн бастакы Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Кузьмич Попов төрөөбүт күнэ ыытылынна. Ол онно сирдэтэн бэлэмнэнии уонна улахан бөлөх оҕолоругар хаартысканан, видеонан уонна стендэнэн биһиги бу геройбутун кытта билистилэр. Ону тэҥэ биһиги оҕолорбут ол күн худуоһунньук күнүгэр анаммыт аан дойду уонна Саха сирин худуоһунньуктарын кинилэр үлэлэрин кытта тэҥинэн билистилэр уонна араас техниканан бэйэлэрэ уруһуйдаатылар. Нэһилиэкпит сонуннарыгар киирдэххинэ, биһиги уолаттарбыт, волейболистарбыт Томторго ыытыллыбыт Владимир Шеплев аатынан волейбол күрэҕэр муҥутуур кыайыылааҕынан тахсаннар биһиги нэһилиэкпитигэр өссө биир спорт эйгэтигэр үтүө үөрүүнү, үөрүүлээх сонуну аҕаллылар. Уолаттарбытыгар өссө даҕаныттан ситиһиилэри баҕарабыт, оннуттан нэһилиэкпитигэр ыытыллар нэһилиэкпит чиэһин көмүскүүр тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттан иһэллэригэр баҕарабыт. Культура хонуннарыгар киирэр эбит буоллаххына, ахсынньы ый 10 күнүгэр Дьоллоох Дьокуускай куоракка Сэргэлээх уоттара культура киинигэр Айар радио аан маҥнайгытын ыытар музыкальнай бириэмийэтигэр биһиги Айыллаан бөлөҕүн үлэһиттэрэ, ол эбэтэр Айыллаан аартыктара бөлөх 10 бастакы ырыалар кэккэлэригэр киирэн, киирэн бу Айар радио музыкальнай бириэмийэтигэр кыттыыны ыллылар. Бу тэрээһин сүрдээх таһымнаахтык ыытылынна диэн этиэххэ сөп. Биһиги ааспыт нэдиэлэтээҕи уонна бу нэдиэлэ хонуннарбыт бу курдук нэһилиэк ыллыга биэриини көтүтүмэн аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.